Нӕуӕдзӕм азтӕ ирон адӕмы историйы фыст ӕрцыдысты куыд иуыл уӕззаудӕр ӕмӕ ӕгъатырдӕр азтӕ, афтӕ. Иуырдыгӕй нӕм нӕ тугдзых гуырдзиаг сыхӕгтӕ лӕбурдтой, иннӕрдыгӕй та ныл ӕрдз дӕр хинӕй разылд. 1995 азы 29 апрелы боны 12 сахатыл 13 минутыл Хуссар Ирыстоны зӕхх нынкъуыст. Йӕ эпицентр уыд Дзауы районы. Уӕддӕр уыдис ахӕм хурбон. Дидинӕфтыдта бӕстӕ. Мадам куыстой иуылдӕр сахародӕтты. Мӕ сӕ хӕвир ссардтон дӕр. Мӕнӕ хӕдзары сӕр ӕййӕфта уыцы зӕххӕнкъуыст, уӕд ӕвирхъау уыдаиккой ноджыдӕр фылдӕр. Сыгъдӕг уӕлдӕф, бӕрзонд рӕсугъд хӕхтӕ йӕ алыварс. Диссаг нӕ уыд, цӕмӕн ӕй равзӕрстой Бӕззатӕ ӕмӕ Гӕджиты мыггӕгтӕ цӕрӕнбынатӕн. Комгонд уыди, фӕлӕ рӕсугъд, рӕсугъд бынат. Сантӕджы ссыди фӕндаг мӕ дыууӕргӕй та куыд мӕнӕ городской тип афтӕ. Хосырдыгӕй хох, хосырдыгӕй дӕр хох, усырдыгӕй дӕр афтӕ, ӕмӕ уазал хъахъхъӕдта, дымгӕтӕ нӕ уагъта. Мӕ же сӕнӕфсир дӕр зади. Зади королек хъарм уыдис, нӕ уагъта асырдӕм уазал. Мӕ ахӕм хуыдтой йӕ гыццыл хохет нӕ хуыдтой гыццыл къахет. Ацы алӕмӕты ӕрдзы хъӕбысы Хохиты хъӕуы цӕрджытӕ кӕрӕдзи ӕмбаргӕ цардысты мӕ фӕллой кодтой. Чи сӕ уыд, уый ӕнхъӕл мӕ 29 апрелы 1995 азы сӕ царды ахӕм вирхъау цау кӕй ӕрцӕудзӕн, уый. Хӕхтӕ росыдысты, ортӕ рочъорги, хӕхтӕ росыдысты нӕ нӕ мох территорийыл кӕм ис, хорз ма нӕ фалӕмӕ, гыццыл хуынызӕгӕ, Тибет, Мӕ уым дӕр ирон адӕм цардысты, мӕ уыдон дӕр бахаудтой Богатӕ. Ба афтӕ ссыди, ссыди, стӕй фӕстӕмӕ рыздӕхти, мӕ рацыди йӕ, йӕ волна. Мӕ ахеты 40 километр уыдис йӕ Мӕ 40 километры схаста уже мӕ хъавгӕ пырх кодта. Алы сахаты мидӕг зӕхх ӕнкъуысти, алы сахаты мидӕг. Ӕмӕ-иу все это сопровождалось подземным гулом, куыд мӕнӕ сӕфсӕрд, хофта-иу ныууынӕргъыдта зӕхх. Ӕмӕ сей фӕстӕ уже байдтой ӕнкъуысӕн, толчки. Мӕ хосы хабар куы рцыди, уӕд зӕххы сӕфтӕ уыдысты бынӕй уӕлӕмӕ нӕ, фӕлӕ горизонтальный толчки, куыд загътой спасательтӕ, геологтӕ Мӕскуыйӕ. Мӕ хауи фесӕфта, мӕ носы хъавы. Хосы хух бадтис чъыры уӕлӕ. Ӕмӕ сӕсты фӕныкъуылдмӕ сӕмбӕлдис уӕртӕ усы хохыл. Мӕ та сын уыди уӕлмӕрдмӕ хохетӕн, мӕ носырон. Мӕ усы хохыл сӕмбӕлди, уый дӕр фехӕлдта, мӕ носы хох. Ӕмӕ сӕсты фӕныкъуылдмӕ, куыд зӕгъон, считанные доли секунды уый ракалд хайас масти. Мӕ хосырон хъӕу сӕ бынӕй фӕсис, афтӕ ахаста, ударная волна. Гӕджитӕй Леонти хум кодтой уӕртӕ чырон базотай, галтимӕ хафта, галтыл хум кӕны чырон. Мӕ мын чодам але ракастысты машинӕтӕ куы федтон, дӕр оха хойсы хабармӕ федтой галта. От гутон вала в воздухе фӕседесты. Ударная волна сосиста галта, гутон вона лӕг хакам те таймоваттимӕ. Чидӕртӕ сӕр райза хойсы хабар, шевена мой нашасты разӕг. Зӕххӕнкъуысты фӕстиуӕгӕн кӕддӕры нӕргӕ хъӕуӕн ӕд цӕрджытӕ йӕ кой дӕр нал ис. Бабын сты 41 адӕймаджы Бӕззаты мӕ Гӕджиты мыггагӕй. Ацы хъӕу сын ссис иумиаг ингӕн. Тугаев сразу фӕзырдта Остриковмӕ. Остриков йӕхи сабабилты йӕхи экипажимӕ тынг фӕмаст кодтой. Загъта Хугаев, что нӕ саугаджы нӕй, хъуамӕ ныццӕвӕм. Федӕм бынаты. Мӕ куы ныттахтыстӕм, уӕд Сыма федтон Мария, мастер федтон хохеты сырх сыджыт. Йӕ сыджыт иууылдӕр сырхӕй зындис, то не суалджи. Мой куыд ботахти вертолет ez odame вхарен тхена жюре. Куыд мӕнӕ уырыссаг ӕвзаг приступом брали. От ужаса, от ужаса брали вертолет уымӕн модам лӕгдесты. Ӕндӕр ӕмӕ хӕсты лӕгистӕ кодтой, хӕсты кӕнӕ лӕг бофидовген кӕнӕ мах айзӕдтам, адӕм айзӕдтой. Райсом иннӕбон уӕддӕр роман фыдлӕгӕн куыд фӕжурин байдӕн бирӕ фыдӕбон нӕ зӕгъа, уӕддӕр сомбон ӕрбацӕуы фӕлӕ зӕххӕн то куыд бокӕнӕм. Фонджай уӕдӕстам. Ма башедестам уорта шамай сорам са фусе. Ма фусе сорта ма боховти охаврама ма хуртуй баласта. Къаливта хуртуй марма. Дурта дар хуртуй, не ховта смаллагесте. Ма са ховта истам уже сед нолвед. Мам не каркутто ед Иван шал карканес кадай ховта ма. Ма адам эштер кон фалиже. Ми вироз ма зохту японский это япойног ирвазенганджета. Кад гадета койта кавесте фостета мо кав исте бозоди за год мотарсу. Хорз раяк шонун. Ма фаста ролиже. Я яну ма журен джегна. Вот ватар лиже ма ви фаста нынкосе дзах аштар матонез маладис как-то дроколдесте. Директор национального, Сочинского национального заповедника Пеньковский. Это известные люди, люди маститые ученые. Вот они сказали, действительно, здесь проходит разлом. Удобных разлом. Мадам, это повторяется, может быть, раз в 1000 лет. Масановта зага, искуди соша хобор веди, мазар шамая зунгут. Марадом мазага хоше дурта фенут, орта, тиделисам квача шедес фет тотнай ушрон дурта штер дурта. Аудон ил дар стер хаска дурта. Кача дарса дур ролоста зага, хой хими даксев зарга наведи. Вот ма самох бопорсом, каш кудер шеди зага хоше хобор, маудо зохту зага, есть такой разлом, орта роча ройдой, роча махолта шеди софта шонг, сонг жолма. Ма эпицентр веди ма нахор. Ма хуэлапу едик, базотай. Витохор кутта поростам классыбат. Ема куттер рошеди школе автошеди орта орта фоллокка дунут фоллокка. Ма урда ма седис ма волже гумбын ма кадури килта загарокануй. Ма иннато видар базота я двоюродный сама. Ма ошедесте кадма. Ма са хошереста куфету вят венечма кад куттер арз яхими за госкутта ма хур хаурдеги фонтан ротто дун. Ма шдар хузен файдес тош хобур фонтан авто ротто видимо газы вышли оттуда тоже. Маште кажахтана рохалдесте ма лижин чталама ма коллегдесте кадебен ма вадвенеч хошерги кажахта калеч хошерги кажахта рокодо. Сехса нозодестен. Ма ирвастеста уду. Ема жа ирвастис дуая Ксения базотай мохрганак. Ма шаве хажор ма фашавенч. Школе рошеди малагя фаста шаве. Я мусел гой мохл кане хоф я фаста ма журен дар охам пьета ере ма шеми кане шаман на кусес. Одам вала бока содам варта шахродат кусеч ма хой фаста ма лавди лаг. Мохто ошум не вош ма ход зарман не чажа ма бокушес та моше даста хофта не чафтон дар овде лаг фаст язоди. Хоян я кухта из кафе ударная волна ма очохста сылго мугел мене. Я усел не хашеди. Фаля хоше шафе улан я кухти оскотто. Ман яхи фехст ошерда лаган. Ма усе хофта хостам я хофтам ям лаг касе ма феррогун ма. Лагу шерги озоди ус амасти аз хофта нашеди улантай улантай за хофта. Я не мо хофта жуда фала. Ви ведесте вачага шасте фанакон ма шуде стоши процеста. Вот ми отехта захма. Вот лаг фасти озоди Ви фервасти. Синна фервасти қавхи шаводис. Қав совете сардор гаджитай андро зага видар я сылгой макашро фесафт я хажарашро фашист я хада гали костеведи. Ай ма жайрвастис. Nefsemen лаппушота дарум фаши я уста исполком сашидар құттагоди масал хавше моментен калди иртабо фаста шади я хада кахай. Туисаям бо шалма сарастан вадма агурга хотто албундар. Адам фатехсесте тенк. Квертохтесте вертоли ом бошинод нишеведи. Автомобило фандог наведи умане унда фегалты. Фегалдесте фан навидар на вадерастак шеведис. Вадерастак жогоде канут. Я такка взаррастак. Ушрондар фандак тили шолдар аршедис мана захласама. Фандог наведи. Одам када фалижу. Одам умане ма одон ведес мана убужос кай хуне чокта кабыл толижу кодолижу. Хӕхтӕ куы раскъуыдысты, уӕд цӕугӕдонӕн ӕрӕхгӕдта йӕ фӕндаг, дон ӕмбырд кӕнын райдыдта, ӕмӕ дзы сырӕзтис стыр цад. Цалдӕр мӕйы фӕстӕ та зӕххы бын ныгӕд цы хъӕу ӕрцыд, ууыл та ратыдта ногӕй сырӕзгӕ цад. 40 дней езжу кодта дон. Ма хайконе коп кодта. Вадим тракторист бедис. Ма лиже, шамай бофажах содаме. Ма бофажах содам олах дести. Розе шодам шордис мана дуне роз. Дун ма хостагу дун олах дести. Яхалак роз яхалак бохов то трактор ми оскаф то код мана бумбул яскаф язду рокал ям мана ежа. Дур рокалди. Ма шайте хазах мох ма сорт тойкам гананис. Фара дун крокалди. Ада калди вилдар мана хоше сафт бенотел. Ама кайос van de darmovat plast, кайос van de моват мана этот глубина. Уӕддӕр ӕй усдур рохы ахуыр айста. Дон дӕр тынг стыр райвӕлди, ӕмӕ-иу райсом разасыдтӕн ӕз, цӕмӕй исты ссарон доны былты. Мӕ ссардтон-иу къӕхтӕ, къухтӕ, ӕмӕ-иу сӕ схастон сурмӕ. Фиййауар хуӕцыди, мӕ куыд ӕрхуыссын ма йӕ къуцрывӕрд афтӕ ма афтӕ афынӕй. Мӕ бынӕй зӕххы бын ахӕм процесстӕ сыдис, уже абболгъта, уже цыдӕр вот госта кӕуылты агуырдтой сӕхицӕн выход. Ӕма не квестом фӕцымыдис уни сошеллаг загоше хабар. Ме ӕрцыди, ме загъта, хай, неспроста ме хистӕртӕ загътой, уый зӕгъӕлы нӕ уыди сошы процесстӕ. Ма чи зыдтаид, ӕмӕ ацы хабар хордӕм ракурдзӕнис. Мадам афтӕ фесӕфсысты. Фӕндаг арӕзтад цыди махкӕм цардыстӕм, ам донбылты. Мӕ главный инженерӕй куыста иу Западный Грузия ӕмӕ йӕ ӕнхъӕл кодтой фӕндаг уӕдӕй цалынмӕ ныккодтой, уӕдмӕ же машинӕ нӕ хызти. Ӕвсе цъӕх сыджытмӕ та-иу ацыдысты ревы мидӕг, цъӕх сыджыты мидӕг. Мӕ уый дӕр зыдта, что ам, дам, сӕрӕн бынат, дам, нӕу. Кӕддӕр, дам, цыдӕр стыр хабар ссӕуджени, мӕ, дам, фесӕфсысты адӕм нӕ къуажы. Мӕ сӕ нӕ бауырныдта, ӕндӕра Джерсӕвӕн Саугӕджы кӕлтӕ кодта машинӕ, уым-иу нынныхсти. Хохойты хъӕу цы бынаты уыд, уым абон ис ӕрмӕстдӕр стыр дуртӕ мӕ сыджыт, бынтондӕр нал у бӕрӕг. Ацы ран раздӕр ӕнгом бинонтӕ кӕд сӕ бӕллиццаг хъуыдытӕ нывӕзтой сӕ хъӕбулты сомбоны цардыл, сӕхицӕн ныв кодтой рӕсугъд фидӕн, уӕд сыл уыцы рӕстӕджы хъысмӕт та худгӕ кодта. Ӕрдзӕм ӕгъатырӕй бавнӕлдта йӕ мӕлӕтхӕссӕг къухтӕй, мӕ сӕ цӕстыфӕныкъуылдмӕ ныддӕлсыджыт кодта стырӕй, чысылӕй. Хӕхты ралӕбырды фӕстиуӕгӕн дзы сырӕзтис стыр къӕйдуртӕй обау. Мӕ кӕд дыууын фондз азы рацыд уыцы фыдбылызы бонӕй, уӕддӕр дзы абоны онг иу кӕрдӕджы хал дӕр нал схауд уыцы зӕйласт бынаты. Йӕ алыварс кӕд рӕсугъд ӕрдзон нывтӕ цӕсты тигътӕ исынц, уӕд раздӕры хъӕубынат та ӕмырӕй дурвӕлдӕхтӕй баззад. Хохитмӕ Синагуры хъӕуты хсӕн цалдӕр метры йеддӕмӕ нӕ уыд. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр зӕххӕнкъуыст ӕрцыд Синагуры дӕр. Дыууӕуӕладзыгон стыр скъолайы уӕд ахуыр кодтой 110 сывӕллоны. Уыцы бон сӕ самондӕн уроктӕ рауагътой раздӕр. Скъоладзаутӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ ацыдысты сӕ хӕдзӕрттӕм. Иуӕндӕсӕй уыдысты Хохиты хъӕуӕй. Куыддӕр скъолайы агъуыстӕй рахызтысты, афтӕ цалдӕр уысмы фӕстӕ дыууӕуӕладзыгон скъола дӕр зӕххӕмвӕз ссис. Куыддӕриддӕр хиди ахызтысты доны сӕрты, афтӕ хӕрзы 12 сахатыл уыцы зӕй зӕххӕнкъуыстис ӕмӕ рацыди иууылдӕр ӕнӕхъӕн хъӕуы. Уыдон сты иу хӕдзарӕй. Мӕнӕ уыцы чызг, ацы рӕсугъд чызг, Базоты йе ммӕ уыдис махой сывӕллон. Ахуыр кодта иуӕндӕсӕм къласы. Иу рӕсугъд чызг адӕмыл дистӕ кодтой, хайдам нӕ фӕсӕрджыни куы ирдтой, ӕмӕ сӕгӕ ахӕм хабар сӕмбӕлдис. Лазлӕггад кӕнын куы байдыдта, уӕд ӕй йӕ тӕфӕй ссардта. Чи афтӕ зыдта, хамӕй баныгӕнӕм, чи афтӕ зыдта, уӕлийӕ баныгӕнӕм. Нӕм уӕддӕр сресат кодтой, что уӕлмӕрды ныгӕд хорзау. Уыцы бонджы ничиуал ссардтам, ӕрмӕстдӕр ма мӕ ме фсымӕры лӕппу иуы ссардтой, зӕй йӕ раласта ӕмӕ йӕ Гуырдзыйы территорийӕмӕ аласта. Мӕ хӕмы ссардтой Вова Ханди. Уый дӕр ахуыргӕнӕгӕй куыста. Базыдтам ӕй, чи у, уый. Фӕлӕ иннӕтӕ, иннӕтӕ ныгӕд ӕрцыдысты ӕфсымӕрон ингӕны. Мӕнӕ сӕм баныгӕдтам къӕхтӕ, къухтӕ, ну, мӕнӕ уырыссӕгтӕ куыд юрец фрагменты игоры человеческого тела. Мӕнӕ афтӕ кодтон, мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн зӕгъ, давление схызти уӕлӕмӕ, мӕ стобо кодтон, мӕ ма хӕзоны ныкколди. Мӕнӕ мӕ кърантӕ мӕнӕ къухтӕ ӕхсадтон, афтӕмӕй хоймӕ ссыдыстӕм ӕмӕ дон дӕр охисӕни. Мӕ масте окостан, мӕнӕ фӕлӕ мӕ хӕзори дуртӕ роколдесте. Говорите, что къодидон, эткана мам офта уӕлӕмӕ ссыди куыд хсидгӕдон офта шеди дуэн. Мӕнӕ сыхӕгтӕ дӕр уже йӕхи еден нӕ уедесте фӕтоссысте иуылдӕр. Виппояш дагъузон гуэр-гуэр кодтой, зёфтӕ рохотыдтой. Мам леш дар рохопто, кришо маз до зёфтфа кодтуза. Шимысын бадроич рохас покас кодто, манишев друг. Стеролахтан ом школа уже хохам положение вот. Скъолайы русыдыстӕм, хӕзормӕ ныццыдыстӕм, нӕ зомӕттӕ роивтом. Мӕ модмӕ ма фӕд хуымы куыстой, хуым тыдтой къордуфтӕ. Мӕ мохтар уыдонырдӕм русыдыстӕм. Куы сын къуысти зӕхх, уӕд нӕ фӕлдӕхта, зӕхмӕ охаудыстӕм, уфтӕ мӕ фыд мохсы зыдтом, сывӕллӕттӕ уыдыстӕм. Мӕ фыд олис уыдтом, олис гизгӕдом, загътом ын къуысово уже мӕнӕ дӕлисордыстӕм, мӕнӕ сӕх кӕм росыди хохет. Мӕнӕ хом уӕлӕмӕ мӕ йӕ розӕй скъӕфтом мӕ фыд. Мӕ мӕнӕ хом ӕртымбыл стӕм скъола, одам иууылдӕр ӕртӕ ӕртымбыл сты. Стыр трагедийы фӕстӕ Синагуры хъӕуы цӕрджытӕ рыздӕхтысты фӕстӕмӕ сӕ хъӕумӕ, фӕлӕ сӕ бирӕтӕ нал бауӕндыдысты сӕ раздӕры цӕрӕнбынӕттӕм бацӕуын, скъолайӕн дӕр рахицӕн кодтой ӕндӕр агъуыст. Нӕ исӕн къорд ахуырдзауты баййӕфтой уроктыл бадгӕйӕ. Уыдон стыр зӕрдӕргъӕвдӕй хъуыстой сӕ ахуыргӕнджытӕм, тырнынц хорз зонындзинӕдтӕ райсынмӕ. Как нам уже известно, Калининградскую область мы отобрали у немцев в ходе Великой Отечественной войны. Ахуырӕй сӕрибар рӕстӕджы та сӕхи фӕирхӕфсынц портийӕ хъазгӕйӕ. Зӕххӕнкъуыст стыр фӕд ныууагъта Дзауы поселокыл дӕр. Уыцы бон бирӕ хӕдзӕрттӕ зӕххӕмвӕз систы, сӕ нымӕцы уыд скъола-интернат дӕр. Йӕ бынаты ма баззад мӕнӕ ацы систӕ. Уыцы трагедийы бон поселочы уагътой митинг Гуырдзыстоны гуымир архӕйдтыты ныхмӕ. Адӕм стырӕй чысылӕй уыдысты уым, мӕ уый фӕрцы уды зиӕнттӕ ӕрцыд къаддӕр. Жанаттаг Джиоты Заира Георгий чызг митинг ӕртымбыл кодта, митинг, зӕгъгӕ, акция протеста и неповиновения. Махӕн уыдысты адӕм иуылдӕр, хъӕутӕй дӕр, районы цӕрджытӕ иуылдӕр. Мӕ хосы зӕххӕнкъуыст куы рцыди, уӕд бӕстӕ фӕздӕджы бын фӕци, зонгӕ дӕр ӕй нӕ бакодтам. Хиад нын нӕ хуссайраг сыхӕгтимӕ тынг ӕвзӕр ахастытӕ уыди, хиад дӕр ме нӕ бамбӕрстон, кӕронмӕ сӕрсыдис, уый Ма хайы фӕрцы, митинги фӕрцы дуне адӕм аивӕрзти, фӕлӕ ирон адӕмӕн иу адӕймаги уӕддӕр у тынг стыр трагеди. Мӕ мад рынчынӕй хӕдзары уыдис, мӕ уал хӕдзар молыхтӕн, алчидӕр уал хӕдзар, йӕ бинонтӕ хӕдзары кӕмӕн уыдысты, мӕ уал хӕдзар молыхтӕн, мӕ мад уынгӕ хавдӕй уыди. Сты ме мбӕлттӕ кӕй ма уыдтӕн, уыдонӕн йӕ фыд типография куыста, мӕ типография молыгъдысты, ме скъахтой уый дӕр хӕдзар калды бын фӕци. Ирӕнӕй адӕймагӕй чувствовать кодта. Зын старшеклассниктӕ иууылдӕр уыдон дӕр размӕ бацӕуӕд уырдӕм, уроктӕ нал уыдысты, мӕ гыццылтӕ чи уыдысты, начальник кълӕстӕ, уыдон та воспитательницӕтӕ, ахуыргӕнджытӕ семӕ лӕуджысты. Рохста машинӕйыл сбадтӕн мӕ центрмӕ куыддӕр митинг кӕм цыди, уырдӕм бахӕццӕ стӕм, афтӕмӕй уже машинӕ гӕпп-гӕпп кӕнын байдыдта мӕ. Машинӕ лӕууыди, шофер рахызтӕн ӕмӕ мӕ йемӕ зӕххы толчок уӕлӕмӕ сыппӕрста. Мӕнӕ куыд замедлен съемкоты сымӕуттӕн офтӕ уырдыгӕй уырдыгмӕ хауынмӕ. Зӕхх волнотӕй сыди офтӕ. Сте та дыккаг хатт дӕр ма акастӕн, абон митинг адӕм уже Заира Георгиевна доклад кодта, уже зыдта ашы событийтыл, гуырдзыйы событийтыл ма райкомы здание уже трещина фӕзынди. Мӕ ма мын чи зонын хъуыди, ай мӕнӕ землетрясение. Фӕстӕмӕ рацыдыстӕм, махордӕм мӕнӕ куы рахӕццӕ стӕм, уӕд уже ам рыгӕйджын ис уалдзынди, иууылдӕр рыгы бын фӕци. Ӕмӕ учебный корпусӕй астӕуӕй иууылдӕр ӕркалди ӕмӕ ма йӕ иттӕ уыдысты къуымтӕ. Ко всем бедствиям, обрушившимся на Южную Осетию, добавилось землетрясение. Избежавшие бандитских рейдов населенные пункты были полностью разрушены стихией. Мах бацыдыстӕм ӕд цыппар сывӕллонӕй фӕстӕмӕ сыздӕхтысты хъазынмӕ залмӕ. Ӕмӕ уым 10 минуты куы алӕууыдыстӕм, ӕд сразу зӕхх сынкъуыстис. Ӕмӕ нал цыдӕр ферох и мӕ хӕрдӕм иуылдӕр лыгъдыстӕм, мӕ куы рхӕццӕ стӕм, ӕд алчидӕр йӕ сывӕллӕтты ӕрбатымбыл кодта, ӕмӕ дзы мӕнӕ цыппар уым нал уыдис. Ӕмӕ изӕрмӕ хаст фӕлӕууыдыстӕм мӕ 5 сахатыл ирвӕзынгӕнджытӕ куы рбацыдысты, уӕд мидӕгӕй сывӕллоны хъӕр хъуыстис Домдӕн Жабиты Юрий. Ӕмӕ куы райстой, уӕд йӕ зонд дӕр фесӕфта, алцы дӕр, журын дӕр йӕ бон нал уыди, фӕлӕ цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ уӕддӕр журын сырӕзтис. Иннӕртӕй куы райстой, уӕд чиуӕн уӕлӕ иу хъӕдгом дӕр нӕ уыди, фӕлӕ уымӕ фыртӕ сӕвӕццӕгӕн ӕз дохтыр нӕ дӕн, йӕ зӕрдӕ аскъуыди, фӕлӕ иннӕ дыууӕйӕн сӕ сӕртӕ фӕцъист сты, хӕфсӕцинкъары бын. Куы мӕ уый уыди Джиоты Дмитри, иннӕ уыди Цхуырбаты Янис, иннӕ та уыди Кокойты Марат. Мах фыццаг афтӕ фегъӕлдтам, что гуырдзыныл бомбӕйы ӕрӕппӕрстой, мӕ куы федтам лӕууӕм митингы мӕ кӕсӕм асфальт мӕнӕ афтӕ дыууӕрдӕм кӕны. Мӕ райкомы здание чи уыди, йӕ разы лӕудыстӕм митинг нын уыдис мӕ уый та уалӕ фӕстӕ ма ссыди, стӕй цъусгай-цъусгай росӕм афтӕ фегъӕлдтам ӕртӕккӕн йӕ быны фӕкӕнджы молынмӕ кафын райдыдта хиуӕд зӕхх. Мӕ кафын куы райдыдта зӕххы, уый размӕ адӕмӕй чидӕртӕ журын гуырзыдон нын сарӕзтой, гуырзы ныхас чи хъуыстам, ӕндӕр цы сарӕзтой, уый нал хъуыстам, фыр адӕм сызнӕтгонд сты. Ма калдысты иууылдӕр зӕххыл. Иуӕй-иутӕ ма нӕ ныххӕсыдыстӕм мах фӕстийӕ дидинджыты перилотыл. Мӕ ма афтӕмӕй лӕугӕ баззадыстӕм, иннӕтӕ чи йӕ сонг ныццавта къахӕй, ӕндӕрӕй. Нӕ фӕстӕ райисполкомы ног хӕдзар арӕзт уыди фонджы этажы. Мӕ джинисуал баззад ныккӕлӕнтӕ иуылдӕр. Мӕ уыдӕттӕ куы федтам, уӕд нӕ сӕстытӕ нӕдӕр ууӕндыдыстӕм, сӕуы нӕм айсӕрсыди. Чи сӕуыл тыхсын байдайы, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг уый ачахсын байдайы, уыцы ныхасмӕ ма айхъусӕм. Интернатмӕ, дам, интернатмӕ сывӕллӕттӕ, дам, сывӕллӕттӕ уыцы ныхӕстӕм хъуыстам мӕ Лизӕммӕ нын лизын дӕр не нтыст, йосырдӕм кӕрӕдзи къухтыл ныххӕцыдыстӕм, кусӕм цемент рыгӕй, ӕппындӕр ницы уыдтам, мӕ къӕхтӕ бадон сты. Стӕй уалынмӕ кӕсыдӕр сывӕллӕттӕ, мӕнӕ чи базыдта, уыдон нӕ размӕ лизы. Иу къластонынджы мидӕгӕй баззад иу дӕр мӕнӕ Кърило кӕй хонӕм, ӕусы къластӕй мӕ хистӕр чызг та уым уыдис. Ӕмӕ сӕ вожатый уыдис Хъуырботы Ренато. Семӕ уыди йӕ сӕрӕнбон бирӕ, абон дӕр ын стыр бузныг стӕм. Ӕмӕ сӕ лестничная площадка ома бакодта, иу круг ӕркодтой ӕмӕ сын выходной двор нӕ бакодта, уже рынчади, куы ркалди скъолайӕ, уӕд кӕлы ӕмӕ то фӕстӕмӕ круг скодтой ӕмӕ то слыгъдысты иувӕрсты къласы рдӕм. Мӕ сӕ иу гӕнджон лестничный площадка ома багӕппытӕ кодтой. Иннӕран куы калди уже уӕд. Мӕ хауи сӕ хъуыды ӕрцыдис, то е доцъӕл кӕнуй авг уосины схизӕны чи хауи, мӕ сӕ дыккаг этажӕй бынмӕ, уӕдмӕ сыхы схуырботы лӕгтӕ иуылдӕр сых ӕртымбыл сты. Мӕ сӕ уӕлдайдӕр йӕ фыд Ренатъа Уыдон нӕхи кусджытӕй дӕр Тедеты Петя уыдис, чидӕртӕ ма ноджы. Ӕмӕ сывӕллӕтты иугай гӕпп кӕнын кодтой мӕ сахстой уыдон. Афтӕмӕй сӕ ӕртымбыл кодтам. Чиоты лӕппуйы куыд районы куыд ислауди. Иу чызг ын уыди садикы лӕппу, Мавтолизы. Автолизы усырдӕм фӕстӕмӕ ролизы сфӕлдойт интернатмӕ ролизои садик молизо мӕ йӕ лӕппуджы хом фӕсист. Сывӕллӕтты куы истой иугай науӕд Кокойты лӕппу мӕ Джиоты лӕппу саулохстӕ уыдысты. Ӕмӕ Джиоты Лунӕн йӕ мад хом йӕ сур уыд, мӕ нӕ базыдта, куы йӕ райстой йӕ фырдиссагӕй рыгы мидӕг, мофтӕ саулохзидӕй, мӕ мад та йӕ фырдиссагӕй, йӕ фыртӕсӕй ӕмӕ сластой Кокойтӕм, уӕлӕмӕ зокъултӕй сардысты. Стӕй мӕгуыр у Хӕчче. Стӕй фӕстӕ уым базыдтой, мӕ фӕстӕмӕ раластой. Первую ночь многие вообще ночевали под открытым небом, несмотря на то, что шел дождь. Вот. Ну, я их как мог успокаивал. Во-первых, я по специальности географ и знал, что такое землетрясение, и сказал, что вот обычно вот первые два толчка бывают самые сильные, а потом все идет по угасающей. А толчки просто продолжались. Они продолжались еще через неделю. Это я уже когда приехал сюда, здесь тоже трясло. И здесь тоже многие боялись дома ночевать и выходили. Ну хорошо был, погода была не такая уж, ну, был уже апрель-май, и можно было и на улице находиться. Несмотря на то, что удар пришелся в основном по Южной Осетии, международная гуманитарная помощь шла в Тбилиси. И все заботы о южных братьях приняли на себя Северная Осетия и Россия. Уыцы трагедийы фӕстӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд сейсмологты иу къорд. Се хсӕн уыд зындгонд уырыссаг специалист Павел Флоренский. Йӕ мысинӕгты фыста афтӕ. Я восхищен, я преклоняюсь перед жителями поселка. Когда я туда ехал, то приготовил себя к слезам, трагедии, жалобам и был удивлен тем, что ничего такого я там не увидел. Я преклоняюсь перед их благородством, спокойствием. Удивительное спокойствие, удивительная сознательность. Что же касается технической обстановки, то она страшная. Поселок почти полностью разрушен. Практически ни в одном здании нельзя жить. Можно сказать, что сегодня поселка нет. Но поселок, в котором живут такие люди, я уверен, будет полностью восстановлен. Причем строить надо с учетом сейсмоопасности. В результате землетрясения образовалась, сошла земля и запрудила реку. И образовалось большое водохранилище. Ну, это тоже представляло собой опасность. Ну и тогда из Москвы пригласили специалиста Павла Васильевича Флоренского, который мог оценить опасность. Он приехал и действительно был очень расстроен. Он тогда жил у меня, поэтому я мог с ним часто общаться. И он сказал, что это очень опасно и что-то надо делать. Народ предупредили, сказали, чтобы они из пойменной части Ляхвы в городе, чтобы они поднялись наверх и побыли там. Ну и потом, когда действительно вода вышла и пошла на город, она затопила нижнюю часть, вот где военкомат, весь парк затопила, вот нижний, там вот дома, вот, которые на левой стороне реки, вот они пострадали, в принципе. Но там уже народа не было, и они что могли вынесли. Но все покрылось илом, конечно, потом они долго это все очищали. Но... Дзауы поселок нымад цыд Хуссар Ирыстоны хуыздӕр улӕфӕн бынӕттӕй сӕ иу, афтӕ. Ацы бынатмӕ цыдысты адӕм ӕндӕр горӕттӕй сӕхицӕн хос кӕнынмӕ ӕмӕ улӕфынмӕ. Ныртӕккӕ санаторийӕ баззад ӕрмӕстдӕр рагон ӕрдӕгпырх агъуыст. Санатори дӕр ныппырх и, уым йӕ фаллаг корпус ай почти ркалди иууылдӕр, йӕ хозяйственный корпустӕ ныккалдысты. Йӕхӕдӕг чи у, йӕхӕдӕг уымӕн и суши колоннӕтӕ мидӕгӕй ис. Мӕ усы колоннӕтӕ дӕр уырдыгмӕ ртъӕпӕн сты. Людвиг Алексеевич уыди ам президент ӕмӕ ӕркӕнын кодта Москвайӕ дӕсы специалист ӕрсыдысты. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр семӕ уыдтӕн. Мӕ йӕ федтой иуылдӕр санаторийы. Фӕрасу-басу кодтой, йӕ йедтӕ дӕр мӕ сбӕрӕг кодтой, что пайда дӕр уыджени нӕуӕг корпус саразын, нежели уый восстанавливать кӕной. Уый уымӕ сет кӕнӕм. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ санаторий нал кусы. Ӕрвылаз дӕр дыууын фарастӕм апрелы Синагурмӕ Дзауы дӕр рымбырд вӕййынц зӕххынкъуысты амӕттаг бинонты хӕстӕджытӕ. Ирыстоны цӕрджытӕ рымысынц уыцы ӕвирхъау бонтӕ мӕ сын ссарынц сӕ рухс нӕмттӕ. Фынджмӕ 20 азы рацыди, ӕнусӕн, ӕнусӕн йӕ цыппӕрӕм хай, фӕлӕ рӕстӕг нӕма нӕ ныхсадта, хӕусы цы адӕм фӕхъуыди, хӕудын хиуӕтты зӕрдӕйы рыст, мӕ цынӕй тагъд рӕстӕджы нырма нӕ ныхсджын ис. Мӕ курӕг стӕм Хуыцауӕй нырӕй фӕстӕмӕ ахӕм намонд хабар ирон адӕм мӕ дуне адӕм куы никуал феной мӕ хорздзинӕдтыл ифтонг суӕм.